أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ша адамаш а, жинаш а кхоьллина ма дац, шена Ӏибадат дайтийтархьама бен. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан кхоьллина ду вай, бусалба вежарий. Иштта везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай ийман диллина нах, боху сийлахь волчу АллахӀ Дела вай кхойкхуш, кхелаш хьакъ ма ду шех кхелашна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьакъ ма ду шех кхелашна, шена муьтӀахь хилалашна, шена Ӏеса ма хилалашна, ша шуна тӀедехкина хила долуш амраш кхочушдарца, ша шуна нехь дина хила долуш белхаш Ӏаддитарца шех кхелашна, шу ма лайла-кх, шу гулар ма догӀийла-кх, шу бусалба долуш бен, везий сийлахь волчу АллахӀ Дала и боху вайга, бусалба вежарий. Шу бусалба долуш бен, шу гулар ма догӀийла. Кечам бойлаш аса валарин, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай ийман диллина нах, бохуш, юха сийлахь волчу АллахӀ Дала кхойкху вайга, шех кхелашна, шена муьтӀахь хилалашна, шена Ӏеса ма хилалашна, аша алалашна нийсаниг, гӀолехь дерг алалашна: يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Нагахь санна шех шу кхерахь, шайн къамелехь бакълуьйш олуш дерг нийсаниг долуш шу хилахь, диканиг долуш шу хилахь, шу Ӏамалшкахь кхин са а догӀур ду ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Аша деш хила долуш Ӏамал-Ӏибадат, и дебор ду ша, и къобалдийр ду ша. Шуьгара дийлина хила долуш кхидолу къиношна гечдийр ду ша. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Шена, шен элчана муьтӀахь хилларг, ма чӀогӀа ирс долуш стаг ву иза, кхана долчу къематдийнахь ма доккхачу ирсе, ма доккхачу декъале кхочур ву иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, эцу АллахӀ Далла муьтӀахь хилийла шу. Эцу АллахӀ Дела шайна тӀехӀоьттина хилар диц ма делашна. فلا تعصوه, эцу АллахӀ Далла Ӏеса ма хилалашна. وأخلصوا له في أعمالكم, шаьш деш хила долуш Ӏамал-Ӏибадатангахь шайн нияташ цӀанделашна. وأقيموا ما افترض عليكم, эцу АллахӀ Дала фард дина вайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш, уьш кхочушделашна дуьззина. فإن أمامكم عزلة ووحشة. Ай, бусалба вежарий, бакъдолуш, вай хӀоранна а, вайга хьоьжуш цхьа меттиг ю-кх, ша вуьсур волуш цхьа меттиг ю-кх, ай, бусалба вежарий. وقبرا ضيقا مظلما, чӀогӀа бодане хир йолуш, кхин чӀогӀа хила йиш йоцуш, бодане хир йолуш меттиг ю-кх иза, каш ду-кх, ай, бусалба вежарий. لا يوسع, и каш шордийр дац, и шорлур дац хьуна, ولا يضاء, и каш нуьре дийр дац хьуна, إلا بالعمل الصالح, тахана хьо дуьнен чохь воллучу хенахь ахь дина хила долуш долу, хаза хила долуш долу Ӏибадатций бен. Эцу хаза хила долуш долу Ӏибадато бен и шордийр дац хьуна гатделлачуьра, я шен боданашкахь долуш долу, эцу хьан хаза хила долуш долу Ӏибадато бен и нуьре дийр дац хьуна. فأعدوا له عدة فهو منزلتنا إلى يوم القيامة. Эцу каш чу даха кечам белашна. Эцу каш чу дахча шайн нуьре хилийта шайн каш. Шайн каш шордалийта, эцу балхана кечам белашна. Хаза хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат делашна бакъдолуш. Дуьнен чохь йолуш йолу кӀеззиг хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, эцу чу дийша дезаш ду шуна вай, къематде кхаччалц эцу гӀой чохь Ӏан дезаш ду шуна вай. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Зингат бармал ша дика динарг мила валахь, цуьнан дикалле бекхам карор бу цунна. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Мел кӀеззиг зингат бармал ша цхьа гӀо хӀума динехь, цуьнан бекхам карор бу-кх цунна. تلك الحفرة الموحشة المظلمة. И каш муха ду те аьлча, и каш ша бодане хила долуш долу, ша тӀехьаьжнарг чӀогӀа кхерош хила долуш долу, أسهرت ليالي الصالحين, Делан цӀена гергара нехан буьйсанна наб яйина боху бу-кх и каш боху. خوفا منها, оцу кашах кхоьруш, ودعاء بالنجاة من عذابها, оцу кашан Ӏазабах шаьш Ӏалашде бохуш, оцу АллахӀ Деле доьхуш, буьйсанна церан наб яйина боху бу иза. حفرة ضيقة, чӀогӀа гатта хила долуш долу гӀор ду иза, يوسد الميت فيها, велларг шен чу вуьллуш. ثم يهال التراب عليه, цул тӀаьхьа латта тӀехьокхур ду цунна, فلا نفس فيها, садаӀа меттиг бац цу чохь, ولا ضوء, я серло яц, ولا فرجة, я арахьажа кор дац, ولا شيء معه, цуьнца я хир ма дац хьуна, إلا كفنه, цуьнан тӀаьхьарчийна хила долуш долу марчо бен, وعمله, цу дуьнен чохь волчу хенахь дина хила долуш долу Ӏамал, Ӏибадат бен, кхин цхьаьллиг цхьа хӀума цуьнца цу чохь хир ма дац хьуна. ثم يبلي الكفن, дика ду, хьоьца цхьа мел хилла цхьа барам, цхьа мах болуш хила долуш долу марчо дара хьоьца, иза дахкаделла дӀадер ду хьуна. ويبقى العمل, тӀаьххьара юьсург цхьаъ ду-кх, иза хӀун ду, ахь дина хила долуш долу Ӏамал, Ӏибадат ду-кх. Ахь дина хила долуш долу тахӀажжуд ламазаш ду хьуна, ахь дина хила долуш долу ламазаш ду хьуна, ахь даьхна хила долуш долу сагӀанаш ду хьуна, ахь хьехош, Дела хьехош, хьайн маттаца ахь дина хила долуш долу зикраш ду хьуна, уьш доцург хьоьца, хӀара дерриге дуьне хьайн долахь долуш хьо хилла а, хӀетте а хьоьца кхин цхьаьллиг цхьа а чохь хӀумма хир долуш дац хьуна, бусалба ваша. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «ما رأيت منظرا قط», шен цхьа а стаг кхерош, озавалуьйтуш цхьа а хӀума гина ма дац хьуна, «إلا القبر أفظع منه», и каш шел кхераме долуш бен аьлла. Оцу кашалла кхерош, оцу кашалла кхераме меттиг яц аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وآخر لمسة يظفر بها المقبور», и дӀавуллуш хила волуш волу стаг, ша санна хила долуш долу адамах тӀаьххьара хьакхалуш хила йолуш йолу меттиг, и хьанна хьакхалуш ву те аьлча, ша лахьти чу вуьллуш хила волчу волу хьакхалуш ву иза. ТӀаьххьара цуьнан гуш верг мила ву те аьлча, иза дер ву цуьнан тӀаьххьара кибарчиг тӀеюьллург, тӀаьххьара гуш ву, цул тӀаьхьа ша санна долуш долу адамах дӀахеда иза, цул тӀаьхьа дӀахеда иза, «فلا يبقى إلا العمل», ша дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏибадат доцург, кхин цхьа а хӀума доцуш ша а виса иза. «إذا دخلت المقبرة لدفن المسلم», бусалба стаг дӀаволла хьо кешнашка ваханчу хенахь, «تأمل في أحوالها», оцу кешнашкан хьоле, цхьана денахь хьо чу гӀург хилар, цхьана денахь оцу кашо хьо чу вуьллург хилар ойла еш хилла хьуна. Бакъдолуш Делан Элчан суннат ду хьуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано аьлла-кх: «إني نهيتكم عن زيارة القبور». Ша дуьххьара кешнашка ма гӀо аьлла шуна ца магийнера, «فزوروها», хӀинца кешнашка гӀолашна, «فإنها تذكركم الآخرة», баккъалла кешнаш шу дагӀаро, шуна эхарт дагадоуьйту шуна аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьххьара неӀ дина хилла Делан Элчано, хӀунда аьлча жӀараш Ӏибадат, цхьаццанаш Ӏибадат, ширкаш дара, оцу балхах и нах цӀенна ийман диллина болу дела, оцу балхах жимма гена баьхна, церан ийманаш таделлачу хенахь, церан ойланаш таеллачу хенахь, цул тӀаьхьа дакъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта магийна хилла царна. «فإنها تذكركم الآخرة», баккъалла шу оцу кешнашка дагӀаро, шуна эхарт дагадоуьйтур ду шуна аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайн Элча вара-кх, цуьнан суннатах ду-кх иза, шен асхьабашца БакъиӀ олуш хила долуш долу, оцу Мадинатехь долуш долу оцу кешнашка воьдара иза. Цига воьда а воьдий, оцу чохь болуш дӀабоьхкина хила болуш болчу нахана АллахӀ Деле гечдар дехара-кх. Иштта асхьабаш цуьнгара хьаэцна и бохбора. Делахь, хьай бусалба вежарий, мила ву те вайх тахана стаг дӀавалла а доцуш, шена хьехам хир бац те, шен эхарт дага а догӀур дац те, шен дог кӀадлур дац те дакъаделлачуьра, шен ойла талур яц те аьлла, кешнашка а вахана церан ойла еш верг ма кӀезиг хир ву-кх вайх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша оцу кешнашка а вахана, оцу кешнаш чохь болуш болчарна доӀа дечу хенахь олуш хилла-кх: «السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين». Ай, ийман диллина кешнаш охӀлангахь болуш болу бусалба нах, салам ду шуьга. «وإنا إن شاء الله بكم لاحقون». АллахӀ Делан пурбанца дукха хан ца Ӏеш, тхо шуна тӀекхуьур долуш ду шуна. «ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين». АллахӀ Дала къинхетам бойла-кх дӀакхелхинчарах а, дӀакхалха безачарах а Дала къинхетам бойла. «أسأل الله لنا ولكم العافية». Ас АллахӀ Деле доьху-кх шена а, шуна а, ва массарна а бусалбачу нахана а АллахӀ Дала шен къинхетам боькъу ша аьлла, иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа деш хилла, хӀара доӀа Ӏама дара, хӀара доӀа вай вовшех оцу кешнашкахь доӀа деш хилар пайхамаран суннат ду иза. Ма боккха бохам бу-кх, бусалба вежарий. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу доӀангахь вайна само еш ву иза, стенна само еш ву иза? ХӀун боху цо? «أنك أنت الآن زائر». Тахана хьо оцу кешнашкахь болуш болчарна тӀехӀотта зиярат дан вахана хьо. «تخرج، تدخل وتخرج», кешнаш чу вер ву хьо, ара а вер ву хьо. «ولكن يوما ما تدخل ولن تخرج», амма цхьана денахь Эцу кешнаш чу а гӀур ву хьо, цу чуьра цӀа а ара а вер вац хьо. Цу чохь а Ӏийр ву хьо, цу чуьра дӀа а гӀур вац хьо. وتزار ولا تزور, эхь зиярат до боху, дӀадер ду хьан, зиярат хьуна дийр ду хьуна цул тӀаьхьа. Хьуна тӀехӀуьттур бу хьуна, хьо тӀехӀуьттур вац хьуна. Иштта эцуьнгахь а Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, само еш ву эцу доӀангахь. Цул доккха ду, ай бусалба вежарий, эцу кешнашкахь вай дӀахӀиттича, цигахь а гӀовгӀанаш ца хиларх, цигахь таппаьлла хиларх, цу чохь мел болуш болу бусалба нах а АллахӀ Деле сатуьйсуш бу уьш, кху дуьнен чу а баьхкина, цкъа ла илаха иллаллахӀ алийта шайга бохуш, цхьа сужуд дайта шайга бохуш, АллахӀ Деле доьхуш бу шуна чохь берш. Эцуьнга сатуьйсуш бу шуна уьш. أن الناس تعمل وتصلي وتصوم وتستغفر. Тахана дуьнен чохь вай дийна хила долуш долу вай, вай ламазаш деш ду вай, Ӏибадат деш ду вай, марханаш кхобуш ду вай, АллахӀ Дела хьехош зикарш деш ду вай, АллахӀ Деле гечдар доьхуш ду вай, амма эцу каш чу вахана хила волуш волчунна, цуьнан цхьа а хӀума дан йиш йоцуш, шен Ӏамал-Ӏибадатах дӀахаьдда ву иза. Ша дуьнен чохь динарг доцург цхьа а хӀума дац цуьнан. انقطع العمل, Ӏамал дӀахеди веллачух, وحل الأجل, эцу хан тӀекхечи цуьнан, وجاء الحساب, хьесап тӀе а деи цуьнан. Цундела, бусалба вежарий, мичча хенахь а вайна тӀехӀоттур долуш хӀума ду иза. Цундела ма чӀогӀа кийча хила деза вай эцу балхана. Тоба дина хила деза вай, АллахӀ Дела реза волчу хьолехь хила деза вай. Вай догӀмаш кечдан деза вай эцу балхана. Вай хьаьвсичи каш даьккхина, дӀадиллина хила долуш долу каш, цхьанна дӀаволла кечдина хила долуш долу каш вай чу хьаьвсичи, эцу чохь ца го вайна, бусалба вежарий, латта бен хӀума а, латта ду иза. Делахь а, вайга хӀоранге хаттар дича, цхьана дийнахь эцу лахьти чу а ваьлла, эцу лахьти чу дӀа а вижина, цхьа де даккхалур дарий те вайна, дӀайиллина ду иза, тӀе латта тесна а доцуш аьлчи, вай ницкъ кхочур бацара, бусалба вежарий. فكيف إذا أغلق علينا, ахь хьал муха хир ду те, бусалба вежарий, вайна тӀе латта а доьттина, и латта тӀе доттале хьалха кибирчка а йиллина, вай чу дӀахьулдича. Ма боккха болх бу иза, ма бода хир бу цу чохь. Ша вуьсур волуш ву-кх вай хӀора вай эцу каш чохь, бусалба вежарий. ليس يوما أو شهرا ولا سنة. Хьо Ӏийр вац цу чохь цхьана дийнахь, я баттахь, я шарахь Ӏийр вац хьо, بل إلى قيام الساعة. Къематде даллалц, къематде даллалц Ӏад везаш ву-кх вай хӀора вай эцу чохь. فما أعظم من وحشة, ма боккха кхерам бу иза. Я АллахӀ Дела, хьайн сийлаллехь, хьайн возалле дуьхьа эцу каш Ӏазабах Ӏалашдехьа тхо. وهذا القبر تضيق وتتسع. И каш муха ду те аьлчи, цхьаболчарна гатталур долуш ду иза, тӀеттаӀар долуш ду иза, цхьаболчарна шоллур долуш ду иза. وتنير وتظلم, цхьаболчарна нуьре хир ду иза, къегина хир ду иза, цхьаболчарна бодане хир ду иза. بحسب الأعمال, цу дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадате хьаьжжина хир долуш ду-кх иза, хӀай бусалба вежарий. Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إما روضة من رياض الجنة, и каш муха ду те аьлчи, ши хьал ду аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я башмаш, ялсаманин башмашех цхьа беш хир ю иза, وإما حفرة من حفر النار, я жоьжахатин цӀарах цхьа цӀера Ӏор хир ду иза аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فبعد وضع الميت في قبره, цул тӀаьхьа велла хила волуш волу стаг шен каш чу виллинчу хенахь, цунна тӀе латта а хьаькхначу хенахь, انصرف الناس. И дӀаволла баьхкина хила болуш болу нах берриге дӀагӀур бу-кх, шайн дуьненан ойла а еш, шайн белхаш ойла а еш дӀагӀур бу уьш. Делахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу меттигехь дӀавоьдуш ца хилла. Делан Элчано хӀун деш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, и стаг веллачу хенахь, цунна тӀехӀуттий Ӏаш хилла иза, тӀехӀоьттинчуьнга гечдар доьхуш хилла цо. Цо шен хьадисангахь аьлла, цхьаъ дӀавоьллинчу хенахь, и дӀа ма воьллинехь, استغفروا لأخيكم, тӀехӀоьттина дӀа а ца воьдуш, хӀокху вай дӀавоьллина хила волуш волу вай вешина гечдар дехалаш. وسلوا له التثبيت, жоьпехь а и нисве бохуш, цунна доӀа делаш. فإنه الآن يسأل, баккъала, хӀинццехь и маликаш дахка а даьхкина, шега жоп боьхуш ву шуна иза аьлла. فأحوج ما يكون الميت للدعاء في هذا الموقف الموحش. Цундела и велла хила волуш волу стаг вайгара уггар чӀогӀа доӀане хьашт хуьлуш хила йолуш йолу меттиг хӀун ю, и стаг дӀавоьллинчу хенахь долуш долу дуьххьарлера сахьт ду-кх, хӀай бусалба вежарий. Делан Элчан суннат ду сиха цигара дӀа ца вахар, шайн стаг веллачу цхьана сахьтехь тӀехь лаьттанашний бакъ долуш, цунна тӀедеана шуна малайкаш. Эцу малайкаш тӀедеана чӀогӀа шогаллица деш хеттарш ду цунна, цуьнга деш хила долуш долу хеттаршах ду шуна: من ربك, хьан Дела мила ву? وما دينك, хьан дин муьлхарг ду? ومن نبيك, хьан пайхамар мила ву бохуш, хеттар деш малайкаш ду цунна. وهذا جزء من فتنة القبر, эцу каш Ӏазабах, эцу каш халонашех уггар йоккха хало ю, эцу малайкаш дӀа а даьхкина, и хеттарш далар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, тахана шен дин хӀун ду хӀоранна хаахь а, тахана пайхамар мила ву вайна хаахь а, Вай Дела мила ву хаахь, нагахь санна вай дегӀан ламазашна тӀехь а девза, дан Къуръан, суннат букъ тӀехь а вай ма тов вай лелахь кхана долчу къематдийнахь, тахана дуьнен чохь санна вайн дагадогӀур дуй те, АллахӀ Дала дагатосур дуй те вайна иза аьлча, иштта дагатосур дац нагахь санна, оцу денна вай кечам беш ца хилахь. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дела реза вахарчу къа хьегна хила волуш волниг, хьан Дела мила ву аьлча, сан Дела АллахӀ ву, ша цхьаъ хила волуш волу. Хьан дин муьлхарг ду, сан дин ислам ду-кх. Хьан пайхамар мила ву, Мухьаммад ву шен пайхамар бохуш, ийман дина хила волуш волу стаг, АллахӀ Дела реза вахарчу хила волуш волу стаг дуьззина жоьпаш лур ду. Дуьззина жоьпаш лур ду, амма шена ма тов лелла хила волуш волниг, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хаьа шена, ца хаьа шена бохуш, ваьккхира ву цу чохь боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай цу чохь догӀарх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьпехь нисдойла вай, бусалба вежарий. Вай хьаьвсича, бусалба вежарий, и стаг дӀаволла баьхкина хила болуш болу нехан хьоле вай хьаьвсича, вайна карабойш бес-бесара. Царах цхьаберш хуьлу баккъала а валарх асар а хилла, цунах чӀогӀа ша лийриг хилла ойла а йина, оцу нукъ тӀех чӀогӀа ойла йина велхуш, я дог долхуш, я бӀаьрг белхуш караво вайна иза. Иштта царах цхьаъ хуьлу велхуш, цхьаберш хуьлу шайн велла хила волуш волу стаганна, цуьнан бӀаьрг белхуш хуьлу. Иштта цхьаберш хуьлу-кх, бусалба вежарий, ша и стаг дӀавуллучу замангахь а вела а воьлуш, шен кисана телефон хьаяккха, телефонца къамел деш, хӀокхунца забарш еш, хӀокхунца кхидерг дуьйцуш а, иштта лелаш хуьлу-кх. Ма боккха болх бу-кх иза, оццу хьолехь а иштта ледар хилар, ша лийриг хилар, цхьана денахь ша оцу чу вуьллург хилар ойла езар цо, иза а велха везар оцу хьолехь а. Ал-Баннани, Сабит ал-Баннани олуш хила волуш волу, воккха имам волуш волу, АллахӀ Далла Ӏибадат деш, дуккха хьадис Ӏилмангахь хила волуш волу, табиӀиншах хила волуш волу, Делан гергарчу нахах цхьа гергара стаг вара. Цо боху: «كنا نتبع الجنازة». Шаьш стаг дӀаволчу хенахь, стаг дӀаволла гӀора шаьш. «فما نرى إلا متنكعا باكيا أو متفكرا». Шайна цхьа а ма ца гора хьуна, шайца и стаг дӀаволла бохуш хила болчу баьллачарах, шаьш мел чӀогӀа хьовсарх, я бос баьхьна хилар уьш, бос баьхьна ойланаш еш хилар уьш, я бос баьхьна белхуш хилар уьш, кхин цхьа а ца гора шайна юкъахь аьлла-кх цара. ХӀунда? Оцу валаре ойла еш уьш хилла-кх. ХӀунда? Уьш валаре ойла еш хилла, оцу шаьш дуьйцург хилар ойла еш хилла цара. Аъмаш дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цо боху: «كنا نشهد الجنازة». Шайн замангахь шаьш стаг дӀаволла делхара. Валлахи, боху цо, и стаг велла хила болуш болу нах уьш муьлхаш бу ма ца хаьара шайна. Царна тӀе а дахана, царна, цара кадам бан уьш муьлхаш бу ца хаьара шайна, берриге буьлхуш хилар бахьана долуш. Валлахи, оцу велла хила волуш стагех буьлхуш ма бацара уьш. Шаьш шаьш каш шу дийша деза бохуш, оцунна ойла еш белхуш хилар уьш. И шена тезет шена тӀедеанарг, и бала шена тӀебеанарг муьлха ву ца хаьара шайна аьлла-кх цо. Ай, бусалба вежарий, кхана Ӏуьйранна вай хӀора веллачу хенахь, кхана Ӏуьйранна вай хӀора веллачу хенахь, вайга хатта йиш ю-кх: «Ай, велла, ماذا ينفعك الآن في قبرك, а? ХӀинца каш чохь ву хьо, хӀинца хьуна те пайда бийр бу ахь дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏибадат доцург? Мила вер ву хьуна хӀинца орца АллахӀ Дела воцург? أين أبناؤك, хьан доьзалш мичахь бу? أين أصدقاؤك, хьан накъостий мичахь бу? أين مالك, хьан даьхни мичахь ду? أين وظيفتك, хьан дарж мичахь ду?» Цхьа а хӀума дац, хьо хьой висна-кх. «كلهم ذهبوا وتركوك», дерриге дӀадаьлла хьуна, хьо хьой висна хьуна, хьоьца хьан Ӏамал бен хӀумма а ца йисна хьуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يتبع الميت ثلاثة», кхоъ тӀаьхьа дозур ду велла хила волчунна. «فيرجع اثنان ويبقى معه واحد», шиъ дукха доьрзур ду, и стаг Ӏадда а витина. Цхьаъ цуьнца бухӀа дуьсур ду-кх. «يتبعه أهله وماله وعمله», цуьнан тӀаьхьа дозун дерг цуьнан доьзал а, цуьнан даьхни а, цуьнан Ӏамал ю а, цаьршинна шиъ а, цуьнан доьзал а, цуьнан даьхни дукха доьрзур ду а, цуьнца дуьсун дерг цо дина хила долуш долу Ӏамал, Ӏибадат ду аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, бусалба вежарий, мел чӀогӀа девдда леларх, вай мел чӀогӀа къахьегарх, кхана долчу къематденна, нагахь санна вай кечам ца бахь, вай чӀогӀа йоӀарш хӀуьттур долуш ду-кх. И каш бохам муха бу те аьлча, бусалба вежарий, къематденна юьхьиг ю иза. Къематденна юьхьиг ю иза, стаг вала а велли, дӀавеллинехь цуьнан къематде хӀоьттина ду хьуна, хӀунда аьлча цигахь долуш долу хьал ша ма-дарра цуьнан билгалдер ду хьуна. Цкъа ла илаха иллаллах аларе дозалла цуьнан билгалдер ду хьуна. Къуръан Ӏамадар, Къуръан дешаре дозалла, тахӀажжуд ламаз даре дозалла, жамаӀатехь ламаз даре дозалла, сагӀа далар дозалла, эцна билгалдер ду иза, ай бусалба вежарий. ТӀаккха юхавала аьлла ду цунах, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Я АллахӀ Дела, юхаваийтахьа со, ас дика Ӏибадат дийр дара, массо а дика белхаш бийр бара», бахарх делахь, АллахӀ Дала цхьа а юханехьа кху дуьнен чу, ай бусалба вежарий, ваийтур волуш вац. Тахана дийна ду вай, могуш ду вай, ай бусалба вежарий, ламазаш делашний, Дика белхаш белашни, Дела реза воцу хила долуш долу, массо а вон хила долуш долу шайгара дӀадахалашни, вай лахахь дийцина хила долуш долу тобанна тӀедоьгӀна, тоба делашни, АллахӀ Деле гечдар делашни, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш кхалхар дойла вай, везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала кошан Ӏазабах Ӏалаш дойла вай, жоьжахатин Ӏазабах Ӏалаш дойла вай, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ялсамани охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.